Паян республикӑра ГТОн пӗрремӗш фестивалӗ иртрӗ. Пин ытла шкул ачи ӗҫпе хӳтӗлеве епле хатӗррине кӑтартрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Комсомольскипе Шупашкар районӗсенче пулчӗ вӑл. Унӑн нормисене пин ытла шкул ачи пурнӑҫларӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ физкультурӑпа физкультура комплексӗнчен пӗрне ҫитсе килчӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ шкулта вӗренекен ачасене ГТО комплекспа паллаштарасси анчах мар, вӗсен кӑтартӑвӗсене ҫирӗплетсе хӑварасси те. Ачасем кӗлетке авӑклӑхне кӑтартрӗҫ, алӑ вӑйне тӗрӗслерӗҫ, бассейнра ӑмӑртмалла ишрӗҫ, стадионта хӑвӑрт чупрӗҫ. Комплекс ГТО вӑл пирӗн ачасемшӗн питӗ лайӑх, питӗ тирпейлӗ. Эпир кашни ун патне пуҫтарӑнатпӑр, вӑйлӑрах пулма пултаратпӑр ӗнтӗ. Вара вӑл ачасемшӗн питӗ лайӑх. Хальлӗхе ГТО нормисене кашниех параймӗ. Республикӑра тест ирттермелли тӑватӑ центр ҫеҫ пур. Ҫитес вӑхӑтра вӗсене районсенче те йӗркелӗҫ, кирлӗ оборудованипе тивӗҫтерӗҫ. Пирӗн кӑҫал 15-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе туса ирттермелле шкул ачисем хушшинче. 16-мӗш ҫулта ҫак ӗҫе эпир тума пуҫлатпӑр пӗтӗм патшалӑх учрежденийӗнче ӗҫлекен специалистсем хушшинче. 17-мӗш ҫулта пирӗн ирттермелле пулать ҫак ГТОна пӗтӗм Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсем хушшинче. Чӑнах та ГТО сдавать тӑвас текен ҫынсен шучӗ республикӑра питӗ нумай. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелли пирӗн питӗ нумай. Центрсем куратпӑр, пока пирӗн ҫителӗклех мар. Но эпир ҫакӑн пек ГТО фестивалӗсене уйӑхра пӗрре анчах мар тата та тачӑ ирттерме палӑртса хӑваратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра кам ГТО тӑвасшӑн, уйрӑмах шкул ачисем хушшинче ҫак ӗҫ йӗркеленсе касса шанса тӑрас килет ман. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн нормисем пур паллах. Анчах ГТО витӗр тухасран хӑрамалла мар. Фестивале хутшӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунсерен спортпа туслӑ пулсан хӑнӑхтарусен комплексне пурнӑҫлама йывӑр мар. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.